Tabuk chini bwskango, chini no sobano chaloknani bagwi short piece nong bwskango kok sai khnarwnai Bisram Mandal Division ni Secretary chini takhuk Busrai Debbarma. Belaino hambai. Tini 4 tarik November 2025, Chaita division twi Sipahijola district ni under o Chaita division party IPFT ni o Chaita no jutho bai bai no tini chini Bisramganj division ni under no obo Pramod Nagar bazar community hall o IPFT ni Tipraland ni awards program tei tini oro phai manjak phaijak tei tini ni sobhapoti tei khe ba twiphang chini borok mwnang Uttom Debbarma, bono paipla hambai. Tei chini party IPFT Central Committee ni no chini General Secretary, chini Sir Sopon, tei chini agini kwcham ex General Secretary, chini Sir Sukuranjan, TKS ni, chini youth ni President Bikash Debbarma, tei AGS rok, tei chini Jampuijala RD block ni VC chairman, chini da Niranjan Koloi, tei joto dais o achukjak joto leader rokno paipla hambai, tei tini oro phai manjak joto division ni no phainai chini takhuk tei bukhuk chwngno belaino hambai, tei chini media borokno paipla hambai. Tei chini arokha doptor borok chwngno oro phaiwi security khai tongmani bagwi, chwngno security rwmani bagwi bono paipla hambai. Hwnkhe bwskango kisa kok sadi sajak abang short speech no bisi to lok glak. Ani kok narwkmung obono tongnai. Chwng jebabe tini oro program khaikha, obo actually ani thani hwnkhe IPFT ni obo joto tini phainai rok borok wngkha IPFT ni hai khe ba Tipraland chobani bagwi obo ekdom RCC pillar bai khlaijak. RCC pillar o borok tai kunu jaga mane tai usuliya jak. Tini oro phainai rok borokno paipla hambai maro. Tamni bagwi hwnkhe chwng aswk bini poreo chwng omo hai program division by division miliwi khlai mamani khub kom no. Hwnkhe tamni bagwi hwnkhe tabuk chini bwskangni Tipraland ni choba rokno tei bwskango abung tangnani bagwi chwng oro tini Chaita division no twiwi jebabe chwng kisisa phano samung humung no yakarwi phai oro tini chwng kuthumwi mankha. Aboni bagwi norokno paipla tei hambai tei Tipraland ni salute norokno. Ani koimung obono tongnai, chwng kunu uananani kwrwi, kunu kirinani kwrwi, chwng bwskango samung abugwini samung ma tangnai, chwng leader hwnkhe leader no, leader ni je leader ni word, o word ni daitto tamo tong, omo chwng uansugwi tongnani nangnai. Ar nwng ang jodi chwng phan thansa khe, kha baksa khe, chwng jodi bwskango abugwi thanani khe nwng bai ang hamjakmung hai khe ba kha thansa phan kwrak khe chwng bachaui bwskango abugnani nangnai. Oro teibo ang ma sao, kisita kebeng phaio, phaio phano abo bai chwng kunu mung sengjakya. Aini uno chwng sajak, oro sara Pramod Nogoro, ei je Bisramganj yang, Bisramganj yang joto sorok narsi hinwi mano. Busrai Debbarma saichung sa agi Tipraland ni choba khaio. Bini pore twrwk twrwk borok khaikha. Tabukbo chwng khaio, khaino thanai bwskango. Aboni bagwi nobar watwi phaibo phirang kogwibo Tipraland swnamnai. Aboni bagwi norok kunu kha ta thwidi, takhuk tei bukhuk song. Eba nwng phainai no, kisa kisa phainai. Abo bai mungsa wngnani kok kwrwi. Tripura rajyo o first abo to sanani nangya, chini borokno sabo sisa rwkha. IPFT phaiya hwnkhe tabuk sak jora Tiprasa bo halo soi tongo, saidaman abo jotono saimano. Haiphano ang aswk bising korona ang sana thangliya. Tamni bagwi hwnkhe jotono abo saimano. Chwng teibo phan kwrak khe bachana nangnai. Chwng nang thangkhe agi teibo kotor choba khai phaikha IPFT. IPFT je struggle khai phai tong khlaikha. Tabuk sak jora TUJS ni bade ei Tripura o kuno regional political party khlai maya kho. TUJS ni pore IPFT khai Tripura rajyo Tiprasani ostitto lorai khainani bagwi, ostitto narwknani bagwi. Ei TUJS ni pore sao phaikha IPFT saichung, IPFT bisi khlai mankho. Tabo IPFT ni pore kwbangma political party tongo. 2017 o lagatar 10 din, 10 din rasta roko andolon khlaikha. Aboni pore kebo khaida mankha. Kintu IPFT ni mung naisigwi yasi sunani kok sakha. Tipraland phalka, Tipraland kwbai thangkha hinwi kok sakha kwbangma leader, kwbangma political party. Kintu Tipraland wngkha abo sadharon manwi ya. Hingkhe o Tipraland tubunani bagwi nini ani phan nango, nini ani kha thansa nango. Aboni bagwi chwng teibo bwskango abo wngna hwnkhe hamjakmung bai chwng phaina nangnai. Chini agini borok, agi chwngbai himwi rok, teibo kwlaiwi tongo, nogo achugwi tongo, chwngbai communication tongo, haiphano baksa phaiya. Tamni bagwi kebo kebo, kebo kebo nok nukhungo cholinani kisa obostha kharap wng thangkha. Abo hai chini leader rok kwbangma wngkha, bwkha tongphano phaimaya, achugwi ma tongo. Aboni bagwi borokbo phainai jorao chwngbai baksano, teisa chwngbai kha baksa khai chwngno jora rwmani borok chwngno kok rwi tongo. Aboni bagwi protek division, chini joto IPFT ni division tongmani, chwng jotono chini agini borok je agi chwngbai himwi tongnai, borokno chwng mankhini wngo, chwng alada borok chwng tei nangya. Tamni hwnmale, agi borok bai no chwng party IPFT no andolon khlai tani o, je kunu movement khlai tani o, chwng borok bai no khlai o. Kintu tabuk kwbangma nugwi tongo, sawi tongo, si tongo, hai phano chini borok abo yang tongo. Tamni bagwi chwng o borokno ma bujoknai. Chwng satai tongo chini leader wngwi, chwng communication narwkthai tongo. Aboni bagwi ang abono message rwnani bisingo Bisramganj division wngwi phainai salo oro chini GS tongo. Chini sir sokon phai sokajak, chwng division wngwi abono kok rwnani muchungo. Abono bini thani chwng kwchanani muchungo. Phainai salo aswk bai thangla, e Bisramganj amchaio, teibo IPFT o, teibo kwbangma phainani phainai, aswk no ang tongthani kok rwnani muchungo. Aboni bagwi joto tabuk tai bukchok, ang norok tai bisi kok sanani muchungya, sajanai khe kwbangmani tongo. First time kisa kok ma sasinai kha, first ang IPFT Tipraland sombonde je sinimani. O sir soni, oro tini sir tongo, bongni bisingtwi ang sini. Aphuru bo NBWS khai tongo. Khaiye yang Jompuiti khaiye borok YTF ni committee khao. Aphuru ano Jompuijala block ni YTF o dakha, committee chongkha. Hingke borok bai khe Tipraland ni awareness program khaikha. Khaike, khaike, aphuru nini Tipraland ni chobao ang yapri beru 2011. 11 ni ang chemo 2011 ni. Hingke chwng ayang Sinlung, Ompi, aro state conference rok wngkha, ah jagao chwng thangkha. Ga aboni bagwi tabukbo chwng bwkha baiya chwng himwi tongo. Bwskango teibo chwng hai leader teibo phainai. Aboni bagwi ang abono kok kwchana muchungo. Kuno kirinani kwrwi, kuno laisinani kwrwi. Teisa chwng sara Tripura o IPFT ni hojonai singsanai rwnani rwnai hai se. Aswk kok saino jotono Tipraland ni chibai tei hambai. joto takhuk tai bukhukno khulumung yapharwi ang thaisani kok samani orono mwthaka, jotono hambai. Hingke tabuk aini chini bwskango kok narwknai chini Jampuijala RD block ni chini vice chairman chini da Niranjan Koloi koino, koyo bwskango kok narwkna bagwi. Tini 4 tarik November, sara Tripura joto district o no district level program khlaijagwi tongo. Tinini o Sipaijala district ni program ni borom gwnang sabhapati tai bo nijino o bisra